OBM merupakan salah satu obat yang dibuat khusus untuk mengatasi masalah batuk pada diri Anda. Obat ini terbuat dari bahan-bahan herbal alami pilihan seperti madu dan gamat. Selain gamat, madu OBM juga mempunyai komposisi daun mint yang memiliki beberapa manfaat yang dapat membantu meredakan batuk. Manfaat-manfaat ini termasuk yaitu efek pemulas. Daun mint memiliki sifat pemulas yang dapat membantu mengurangi iritasi tenggorokan dan saluran pernafasan sehingga meredakan gejala batuk. Sifat penenang. Aroma dan rasa daun mint dapat memberikan perasaan kesegaran dan menenangkan pada saluran pernafasan yang dapat membantu meredakan ketidaknyamanan saat batuk. Pelemah lendir. Daun mint juga dapat membantu melonggarkan lendir pada saluran pernafasan, memungkinkan Anda untuk lebih mudah membersihkan. Sumber vitamin C. Jeruk nipis kaya akan vitamin C yang dapat membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Sistem yang kuat dapat membantu tubuh melawan infeksi, termasuk infeksi pernapasan yang dapat menyebabkan batuk. Efek pencahar ringan. Jeruk nipis juga memiliki sifat pencahar yang ringan yang dapat membantu melonggarkan lendir di saluran pernapasan Anda. Ini dapat membantu mengurangi rasa gatal dan kekeringan tenggorokan yang sering terkait dengan batuk. Sifat antiinflamasi. Jeruk nipis mengandung senyawa antiinflamasi yang dapat membantu meredakan peradangan di tenggorokan dan saluran pernafasan Anda yang